Yn gyntaf, ar am. Reit, da ni yma yn Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth a eto efo un o drosora mawr y llyfrgell o'n blaenau ni, rhywbeth mae hyd yn oed rhyw ffilistiad fel fi yn gwybod amdano fo, sef Llyfr Aneirin. Wan, daethon ni chydig bach ynglyn â arwydd o cad. Wel, o pryd mae'r ddogfen yma yn deillio a beth yw arwydd o cad? Wel, mae'n rhyfeddol un o drysora pwysica Cymru ac y deud y gwir. Y byd yn ymwneud ni, mae'n rhyfeddol Llyfr Aneirin. Mi gafodd y llawysgrif hon i chreu yn ystod ail hanner y 30edd ganrif ar ddeg. So'r flwyddyn 1250 ymlaen, allan 1260, rhywbeth fel. Felly, cyn i Cymru gael ei goncro hyd yn oed, reit? Mi gafodd Llyfr Aneirin i greu yn ystod degawdau ola Cymru cyn y gorysgyniad. Ac yn wleidyddol oes y ddau Llywelyn, Llywelyn fawr a Llywelyn Llywola, pan oedd na lawr o waith yn trio cynnal annibyniaeth a cwffio yn erbyn brenin Lloegr ac yn y blaen. Ond mi oedd tywysogion Cymru hefyd yn noddi mynachdau, lle oedd llawysgrifau yn cael i creu. Dyn ni ddim yn gwybod yn union ble cafodd Llyfr Aneirin i greu, ond mae'n bosib mai mewn mynachdy yng Ngogledd Cymru'n Aberconwy oedd o. O bosib yda. Mae'na resymau i feddwl mae'n Ngwynedd ys fo, achos mae'na gysylltiad gwleidyddol neu ddod nôl ato fo. Ond yn fy marn ni, mae'r llawysgrif hardd hon yn ymgorffori, wel, o bosib dirgelwch mwyaf llenyddiaeth Gymraeg, ac o bosib dirgelwch mwyaf hanes Cymru i ryw raddau. Achos mae Llyfr Aneirin, wrth gwrs, yn cynnwys y gerdd, y farddoniaeth sy'n cael ei phriodoli i'r bardd Aneirin, o Gododdin. Ac mi oedd y Gododdin yn llwyth frythoneg, llwyth brythoneg, Celtiaid, brythoneg oedd yn byw yn yr Hen Ogledd, beth sydd heddiw yn Neu'r Alban a Gogledd Lloegr. Ac mae'n debyg bod y Gododdin y gerdd wreiddiol wedi sgwennu yn y 6ed ganrif. A felly, y dirgelwch yw, sydd nath y farddoniaeth hon deithio o'r Hen Ogledd, beth sydd o gwmpas Caeredin yn yr Alban heddiw, lawr i Gymru, a sydd naeth y farddoniaeth deithio trwy amser o'r 6ed ganrif i'r 30edd ganrif ar ddeg yn yr Oesau Canol, achos llawysgrif Gymraeg sydd wedi sgwennu mewn Cymraeg Canol. Mae nodweddion hynafol ar yr iaith, ond nid iaith y 6ed ganrif sy'n yma, iaith y 30edd ganrif ar ddeg sy'n yma. Efo ambell beth sy'n hyn. Ia, ti'n meddwl, bron gymaint o bwlch rhwng llunio'r gerdd a i sgwennu lawr yn hyn, a sy'n yna rhwng sgwennu lawr ar rwan. Felly mae'r bwlch amser yn sylweddol iawn. Mae'r llawysgrif hon yn sefyll yn y canol o'r amser rhwng y 6ed ganrif a ni yn yr 11eg ar y ganrif. Felly mae'n ddirgelwch yna, pam? Hynny yw, mi sy'n rhywun yn gallu bod yn syniad i ddweud, wel, nath rhywun greu y peth a ffigio'r holl bethau. Ond pam? Di enwau, mae Gododdin, mae'n werth pwysleisio, mae'n gerdd neu yn gyfres o gerddi cysylltiedig, mawrnada, cerddi sy'n cofhau milwyr llwyth y Gododdin, gafodd ei lladd mewn brwydr yng Nghatraeth. Catric. Yn Lloegr, yn union. Fyny'n Swydd Efrog yn Lloegr ynddo. Fel er enghraifft, un o'r awdlau ydych chi'n ei hestudio ar gyfer y syllabus lefel A, awdl 1 y Gododdin. Mae'n fawrnad i ryfelwr o'r enw Owain mab Maro. Wel, doedd yr enw yna ddim yn golygu dim byd i bobl yng Ngwynedd yn y 30edd ganrif ar ddeg. Felly pam fysa rhywun yn ffigio rhywbeth fel yna. Ond mae yna reswm gwleidyddol o bosib dros gadw ac adnewyddu hen farddoniaeth o'r Hen Ogledd, achos yn y gred bod cyneddau wedi dŵad o'r Hen Ogledd i Wynedd a sefydlu llinach o dywysogion yng Nghymru. Felly, mewn cyfnod pan oedd tywysogion Gwynedd a Chymru yn cwffio yn erbyn brenin Lloegr yn trio cryfhau y genedl yn filwrol, hefyd o ran cryfhau cof y genedl, fysa cofio rhywbeth fel hyn a copio yr hen gerdd i bwysleisio cysylltiad rhwng Cymru yn wedi Gwynedd a'r Hen Ogledd, y werth gwleidyddol. So, mewn ffordd, cryfhau awdurdod
yr regime, os Ie, lici mewn di. ffordd. A pwysleisio bod nhw ryddi hynafol sy'n mynd tu hwnt i Gymru de, pan oedd yr hen Gymru, yr hen Fritaniad yn berchen ar Ynys Brydain i gyd A wedyn mewn oes brenhinol, os lici di, mae llinach yn holl bwysig yn hynna i gyd. A mae'n bendant, fel ddyn ni nid iaith y 6eg ganrif sy'n yma, ond iaith yr oesau canol, Cymraeg canol sy'n yma. Ond eto, yn y llawysgrif hon, yn Llyfr Aneirin, mae'n y ddau gopi o'r Gododdin. Mae'n y ddau gopi. Dyn ni'n gallu gweld bod dau fynach gwahanol wedi ysgrifennu y ddau gopi. Felly mae'n y ddwy law, mae llawysgrifen pawb yn wahanol. Felly mae'n y ddau gopi wedi wneud gen ddau fynach gwahanol o'r Gododdin. Mae un ychydig bach yn ddiweddarach na llall, ond dal yn perthyn yr un ganrif yn bras de. Felly mae'n amlwg bod yna hen gopi o'r gerdd. Felly mae'n bosib iawn bod y Gododdin wedi chyfansoddi yn yr Hen Ogledd yn y 6eg ganrif, bod ffoaduriaid wedi mynd i lawr i Gymru pan oedd y Saeson yn goresgyn o'r rhan yna o Brydain, hwyrach, a gan bod llawysgrifau'n bethau bregus, maen nhw'n pydru, maen nhw'n diflannu gyda'r amser yn aml, ar wahan i'r rai sy'n cael ei cadw yn wych yn y Llyfrgell Genedlaethol, diolch beth yna, ac mae bosib bod y copi wedi diweddaru dros amser yna. So mae'n ambell nodwedd ieithyddol sy'n hynafol iawn, ond ar y cyfa iaith yr oesau canol sy'n. A mae werth jyst nodi, achos da ni'n gallu gweld hwn yn agos. Mae mewn cyflwr rhyfeddol, Jerry. Mae'r lliwiau, ti'n gweld y lliwiau ar mae'n ofnadwy o hardd yn dweud. Mae'n hyfryd iawn. Ac hefyd mae werth cofio, mi oedd barddoniaeth yn yr oesau canol yn rhywbeth i'w berfformio. Dyn ni'n sôn am y farddoniaeth hon fel Canu Aneirin, ac yn wir, ar ddechrau'r llawysgrif, mae yna rhywbeth o bennawd, mae'n dweud, hwn yw y Gododdin, Aneirin a'i cant. A'i canol. A mae canu yn golygu cyfansoddi, ond hefyd mae'n deimlo bod ni'n canu o flaen cynulleidfa. Ar ddechrau, mae yna un gerdd, neu pennill yn y gerdd estynedig, hyd y bod ni'n edrych o. Tua chanol y copi cyntaf, ar ddechrau yr ail gopi yn Llyfr Aneirin, mae'n dechrau trwy cyfarch y Gododdin. Mae'n dechrau, ydych chi'n gallu gweld y llinell yma, Gododdin gofynaf ithblegyd, ynde. A mae fel sy'r bardd, neu pwy bynnag sydd yn datgan y gerdd yma, yn cyfarch y Gododdin, ydy o'n cyfarch y llwyth i hun, neu y llawysgrif. Ond wedyn, ar ddiwedd y gerdd, mae'n dweud bod Aneirin wedi marw. A gan bod Aneirin wedi marw, mae'r gerdd, mae'n dweud wedi ysgaru, wedi i wahanu addi wrtho fo. So rhyw deimlad bod pwy bynnag oedd yn datgan y gerdd, neu i chopio, yn gofalu am cadwraeth y gerdd hon trwy hanes yn cyfarch y Gododdin, yn cyfarch y testun ei hun. Felly mae'r pennill yma, Gododdin gofynaf othblegyd, sy'n sôn am Aneirin ei hun, gyfansoddodd y Gododdin a sydd bellach di marw. Mae fel sydd o'n cyfeirio at yr holl bwyslais a'r sicrhau bod y Gododdin yn parhau yn rhan o ddiwylliant Cymru trwy'r oesau. Rhywbeth gwych am hynny. Tydio. Felly, dyn ni'n gwybod bod y llawysgrif yma wedi bod yn hynod bwysig trwy'r oesau. Mae yna lawiau eraill, pobl eraill sgwennodd nodiadau, fel os ti'n darllen llyfr a ti'n cymryd pensel a sgwennu nodiadau ar ymyl o falen, mae yna gwbl o nodiadau. Peidiwch yn neud hynna, Na, dyn ni ddim. Ond mi nath rhywun, mae yna dipyn ohonyn nhw yma thraw yn y llawysgrif wedi sgwennu rhyw 2 ganrif ar ôl i'r llawysgrif gael ei chreu. Felly, yn ystod ail hanner y 15fed ganrif. A mae cwbl o beirdd oedden nhw, beirdd oedd yn studio'r llawysgrif yn amlwg, a nath nhw roi henwau yna. Beirdd dyn ni'n gwybod amdano nhw, achos mae cerddi wedi goroesi. Dafydd Nanmor a Gwilym Tew. Dau fardd pwysig iawn. A mae'r un nodyn sgwennodd, dwi'n meddwl Gwilym Tew sgwennodd o, cwbl o weithiau. A mae'n deud, ar ymyl y falen, mae'n deud, ymladd heb arfau yw ymryson heb y llyfr hwn. Mi oedd beirdd Cymraeg yn ymryson yn cystadlu ei gilydd, yn dangos pwy oedd y gorau. Dal i wneud, Jerry, dal i wneud. Hollol, talwn y beirdd a Radio Cymru. A steddfod ymryson y beirdd. A felly mae'n amlwg bod beirdd 2 ganrif ar ôl yr llyfr hwn gael ei greu, yn gweld gwerth mawr iawn yn y Gododdin, fel ffynhonell
gwybodaeth am yr hen farddoniaeth arwrol, a'r hen eirfa hefyd yr holl llyfr. Felly, ymladd heb arfau i'w ymryson heb y llyfr hwn. Dyna oedd cwbl o feirdd yn meddwl amdano fo. Mae'r syniad mae'r olyniaeth yma o'r 6ed ganrif o bosib rhaid drwad i hwn yn cael ei sgwennu yng nghanol y 3 ganrif ar 10. A wedyn... Yn y 15fed ganrif, oedd bobl ni'n studio fo ac yn gweld gwerth anferthol. A rwan mae yna bobl yn studio ar gyfer lefel A. Mae'n rhywbeth... Y wych, dydy. Parhad y traddodiad. Ie, mae'n rhyfeddol.